Umbai iya niki bukit tu tinggi amat. Nya ari baruh nyin. Tinggi. Tu bekau ke ditasau sehari nya. Di baruh dia ditu enggau ke atas kin. Bendar sida iya nasau tu empai lama. Sehari tu aku nanam buah rian, paung buah rian. Iya ke diberi Cina Serikai dia, diberi Kenio. Udah besai, udah siap tanam. Si nanam sikup tauka manggis. Nya tu ke bisi tanah-tanah kuning tu. Tu sikup, nyampau diri sikup sehari tu. Semua iya ke bisi tanah-tanah kuning nya bisi sikup. Dua, tiga, empat lalu ke baruh kin nguji nanam sikup. Jaka kitu nya bisi tudung daun pantau tu pun delima pun buah delima. Agi mit tau udah tau tanam semina enggai expose iya ngagai mata panas kelalu. Nya iya lima pun delima bisi nyampau ga pun delima semua ke tudung-tudung uhh daun pantu. Delima manah iya mungkin nya nya enda enda kelalu kena panas matahari. Nya udah diadu ke manah magang tu iya ke pandak agi. Tu pun delima tu paung buah delima lalu enggau sigi. Jadi kita tu baris sikup magang sida sepiak tu. Baris sikup bisi dua jenis sikup. Enggau kata skin. Nyin iya. Limpah ari nya aku bisi nanam avocado. Avocado pun dituduh enggau daun pantau. Avocado tai nguji nanam avocado ba atas bukit. Bisi beberapa pun avocado. Nya pa avocado siti nyin pan avocado. Nya biu ke atas kin nya. Enda chukup dia. Baruh ditu ga aku nanam sikup tadi. Nya ya. Nya sikup. Nyin delima baru. Diselepat-selepat ke nya tadi enggai kelalu meri ke atas. Nya sikup baru. Kelapa tauka nyua nya tadi din da baruh din. Nyua kedai kopi. Buah manis, buah besai tang baruh. Nyua kedai kopi. Ari nya tengah hari pemulai kediri bayak udah ngeramak jelan jam tu mulai kediri ngarap ke pengawa aku tu sukses ila kitai meda.